Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. On accay hakke. Je voudrais parler à Fatou Gniloy, qui est l'ex-femme de mon oncle. Avant de commencer, haray mi torike famille an on, yi'uɗo o vidéo ɗo wo si welataa mo, yon tigi pottito. Juste que j'en ai marre. Baaba Moodi Fatou Gniloy on e pati an ko neene, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Mon oncle n'a pas marié Fatou Gniloy parce que elle est la fille de Alpha Condé. On ne savait pas qu'elle était la fille de Alpha Condé. Donc, on n'a jamais su. Hannde non o anndini men qu'elle est la fille de Alpha Condé. O suɓike Alpha Condé, o tertike famille makko. O suɓike Alpha Condé, o tertike ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓiɓɓe amen ɓen no wareede, piiji amen ɗin no bonneede. Fatou Gniloy, quand je pense ɓiɓɓe ma ɓen, ko miññiraaɓe am. J'ai honte. Sa yi ko ndaa ko waɗde fof men alaa wolde menen ka nder famille ma, c'est pas parce que men hule. C'est parce que nous sommes dignes. Mi wolta innde famille ma, famille moodi ma on ɗo. Mais tu as eu la chance que toutes les femmes auront eu avoir, vouloir avoir toutes les opportunités. A heɓi moodi jannguɗo, a heɓi moodi iwɗo e famille, marɗo respect. A heɓi moodi, c'est que annduɗo wo ko famille hombo moodi ma iwi, ne peut pas croire que toi, tu es capable de faire ce que tu fais. A yenni, a yenni, a yenni, a yenni haa ronki. Men jaabaaki ma. Pourtant, famille on foppu no ndaarude ma. Famille on foppu no ndaarude ma. Parce que men faalaaka hollugol yimɓe ɓen, meɗen anndu ma. Meɗen hersidi e ma. Il y a des personnes membres de famille ka amen. Dépression nangino ɓe à cause de toi. Des personnes respectueuses, des personnes instruites. Jannguɓe Alqur'aana e ɗuma. Donc, men yahaali, famille an on yahaali ka ma jombu ma parce que tu es la fille de Alpha Condé. Ko jombiraɗaa naatuɗaa e nder une famille noble et digne, ko sabu ben ma. Mais hari men anndaa naa ɓen woni ben ma. Parce que menen ka men fulɓe ɓen, parce que toi tu n'es pas peul. Ko iwdi ndin men ndaarata. Naa on tigi men jombata. Donc c'est parce que famille amen on anndi ko hombo woni baaben ma, anndi ko honto iwruɗaa, si ɓe jaɓi jombindirɗaa e kaawan. Hannde a hersinii famille amen on fop. Say gooto amen alaa wowlude, meɗen fanki, men faalaaka e goɗɗo anndu hiɗen anndindiri. Men faalaaka, on ne veut pas. Parce que no hersinanii men. Statut amen on, no yimɓe ɓen anndiri men non, no famille amen mariri non respect, no janngiri non Alqur'aana. Tawa ko famille amen on yahata jomba aadenjo wayirɗo wona ma. Hannde si mi ndaari ɓiɓɓe ma ɓen, ko ɓe miññiraaɓe an. Hannde mo ɓanni ɓiɓɓe ma ɓen, an Fatou Gniloy. Ɓanni kaawu an, ɓanni lan min, ɓanni kaawu an. O innay mo yo suɓo. O ƴettataa ɓiɓɓe makko ɓen, o ƴettataa lan. O jonnay wonkin makko kin fii yo mi suuvo. Fii yo menen fop yo men suuvo. Ɓiɓɓe, ɗa anndi ko ɓiɓɓe njelo, ko baaba gootooɓe njelo, ko neene gootooɓe njelo. Moodi ma mari. A heɓi sabu, a heɓi gorko jannguɗo université, lanni, Amérique. Famille makko on hay gooto tampa. A heɓi piiji ɗin fop, kala man ni ko debbo maapori, tu as eu. Enen fop hannde ko toriɗen Alla, ko heɓugol gorko kelɗuɗo. E iwdi kelɗundi. Hannde sabu ma, neene moodi ma no nawni, neene ex-mari ma no nawni waali. Hannde sabu ma, yimɓe dépression no nangi famille amen on. Gooto amen suusta wiide ko en siɓɓe. C'est pas parce qu'on ne te regarde pas. Mais minen men anndaano ko Alpha Condé woni baaba ma. Si men annduno ɗum, a naatataano ka famille amen. Menen e ɓiɓɓe ma ɓen, men wonataano siɓɓe. Ɓiɓɓe ma ɓen mara feere. A holli men a jeyaaka. Donc change non. Innde ma nden watta Fatou Condé. Fewndo ko ɓiɓɓe amen ɓe wona ɗon wareede. Cuuɗi amen ɗi lance. Menen meɗen wullude, an hiɗa amude. Men añataa ma sabu men añataa ɓiɓɓe ma ɓen. Parce que ɓe mara, ɓe waawataa fus. Mais a hersinii men. A hersinii iwdi ma ndin, a hersinii leñol ma ngol, Fatou Gnelloy. Neeɓi ko mi faalno ma wolande. Kono ɓayari ko Cellou Dalein wonɗaa yennude. Cellou Dalein ko parti politique o mari. Min ni, ok, c'est pas grave. Même si tu l'insultes. Sa yennaali mo, woɓɓe goo yennay mo. Mais hannde ko leñol fulɓe ɓen fof ponɗaa yennude. Ko iwdi amen ni fof ponɗaa yennude. Ko menen fof ponɗaa hersinde. Ko famille an on wonɗaa hersinde. Naadaa ɓiɓɓe ma ɓen ka nder suudu. Regarde-toi. Hay mo yii ma on tigi yiyay tristesse on dans ta vie. Toi, tu travailles où? Tu gagnes quel argent? Pour que ya jooɗo, suɓoɗaa Alpha Condé que tes propres enfants. A yiɗaa hoore ma, a yiɗaa ɓiɓɓe ma ɓen. A yiɗaa leñol ma ngol. Fatou Gnelloy. C'est la dernière fois que goɗɗo wonɗo ka nder famille am no waɗanan ma vidéo. Men ronkanii ma, men hersidii e ma, hersinii men. Nawnaaje ɗen e dépression ji ɗin ɗuuɗii ka nder famille amen. Men ronki. Ɓay ko Alpha Condé woni baaba ma. Menen men anndaali, parce que menen men faalnooka heɓugol ɓiɓɓe. Ɓe men innata ko men siɓɓe Alpha Condé. Ok, yo Alpha Condé wonu baaba ma, an Fatou Gnelloy. Koni accu daragol, jala, fija, menen hara meɗen lorri. No, miɗo anndi o vidéo welataa famille am on. Miɗo anndi parce que ɓe faalaaka yo gooto anndu meɗen anndindiri e maa ko ɓiɓɓe maa ɓen ko siɓɓe amen, parce que enen naa en siɓɓe. A maraa respect. Hannde ndaaru ɓiɓɓe ɓeynguuli kotiraaɓe, oda miññiraaɓe moodi maa ɓen fop. Ndaar respect mo ɓe jogitii on. Ndaar respect mo ɓe jogitii ɓen. Hannde nun hanuɗa marno respect, min mi suusataano ƴettugol vidéo mi waɗa fii maa. Ndaaru tantiraaɓe am ɓen, ndaaru baaba gootooɓe e neene gootooɓe moodi maa ɓen, ndaaru ɓeynguuli ɓen ɗin. Ɓe fow maɓɓe hiɓe Amérique. Ɓe fow, c'est des vraies femmes, des bonnes femmes, des femmes respectueuses. Pourquoi toi, tu ne peux pas être une femme respectueuse? Pourquoi toi, tu ne veux pas respecter tes enfants? Pourquoi? Fii honɗun a waawataa ɗun? Famille an on ronkanii ma, Fatou Gnelloy. Famille an on ronkanii ma. Neene gooto moodi maa on. Pati an ne'i neene gooto moodi maa on. Ɓe lanni, ɓe ƴetti neene gooto moodi maa on. Ɓe addi mo ka nder suudu neene an. Ko menen waalaynoo nokku ngootun. Ko men neene gooto. C'est pas innugol ko ɓiɗɗo kaaw neene an. Ko men neene gooto. On neene gooto neene maa innoowo, ɓiɓɓe maa ɓen innata ɓen yaay. Ko min e on waalaynoo suudu wooturu. Chambre gooto. Men ñaama nokku ngootu, men wattoo paɗe goote. Men ronkii, Fatou Gnelloy. Men ronkii kof, a hersinii famille an, a hersinii leñol Fuuta ngol fop. Leñol Fuuta ngol fop. Ko wonɗaa kon waɗde, meɗen suti ma, meɗen suti ma. Meɗen fanki. Menen men yennataa ma. Parce que menen ko ben maa, ko sabu ben maa jombiraɗaa. Miɗo anndu ma hari ko a jiwunni, ko a ɓikkunni. Si min ɓen fuɗɗike wolde fii Alla, ta gooto yennu ɗo Faatu Ñiiloy. Ta gooto komantu ɗo yenna. Parce que ça, c'est un problème de famille que je ne peux pas régler entre famille. Ça devient de trop. O ɗuɗɗini, o ɗuɗɗini, o ɗuɗɗini. Donc, mi waɗata ɗo innde moodi makko nden, mi waɗata ɗo innde famille moodi makko nden, parce que je suis censée à protéger cette famille. Parce que menen men mara fus contre Faatu Ñiiloy. Men waata kadi waɗde hay fus ko Faatu Ñiiloy woni kon waɗde, naa e amen o tippi. Kanko e kaawan ɓe seedi, mais ɓiɓɓe makko ɓen ko men ƴiiƴan gootan. Ko men ƴiiƴan gootan, donc ko menen woni hersude. Si lutti kanko tun Faatu Ñiiloy, si mo faala waɗay ko faala, wonaa haaju amen. Kono ko tawi kon ɓiɓɓe makko ɓen, e menen ko men ƴiiƴan gootan. Ko ɗun ɗon woni men mettude. Ko ɗun ɗon woni men mettude. Donc, miɗo anndi famille an on ɓe monoto. Miɗo anndi si ɓe yii o vidéo ɗo, ɓe weltotaako parce que ɓe faalaaka yo gooto anndu ko honto Faatu Ñiiloy iwri. Mais du fait que Faatu Ñiiloy a dit que c'est Alpha Condé son père, pourtant, ko giggol ben makko o jombira, naa giggol Alpha Condé. Ko iwdi ben makko ndin o jombira. O naati ka nder famille amen. O heɓi ɓiɓɓe makko ɓen. Ko sabu ɗum woni waɗirde o vidéo. Sabu famille an on. Sabu iwdi an ndin. Sabu men ronki Faatu Ñiiloy, men ronkaniima. Men ronkaniima. On ne peut plus, nous sommes fatigués. Yimɓe ɓen waata wonde dépressif à cause de toi, une seule personne. Min ndaarete vidéoji ma ɗin ta ɗa yurmi quoi. Ɗa yurmi. Hannde ko an tun ɓiɓɓe jomba ɓen fof e nder on famille. Ko an tun jooɗii ɗon. Ko an tun woni waɗde vidéo. Ko an tun wona yenneede ka Facebook. An a yeggiti ɓiɓɓe ma ɓen ñande goore ɓe njanɗay. Ɓaa yiɗa iwdi ma ndin yiiɗu ɓiɓɓe ma ɓen. Alpha Condé no gasa miɗo waawi mo attaade maygol, parce qu'on ne sait jamais. Mais si ko hannde ko janngo Alpha Condé maayata, annda. Faatu Ñiiloy annda sabu Alpha Condé a heɓata hannde kadi ko yiltitoɗaa e aduna ma on. Tu as tout perdu. Tu as tout perdu, tout, tout, tout. Si gooto alaa ma wolande ɗum, moi je te dis ça aujourd'hui, en tant que femme. Gooto noddetaake ɗo. Mi noddataa ɗo hay gooto, hay gooto. Min e gooto min alaa yewtude ɗo. Gooto mi noddataa ɗo. Je prends personne ici. Je parle à une personne qui faisait partie de ma famille. Ɓiɓɓe makko ɓen ko miññiraaɓe an. Ɓiɓɓe makko ɓen lan yiɗi ɓe comme ɓiɗɗo an on. Donc je parle à cette personne. Et je vous demande de ne pas l'insulter. S'il vous plaît, faut pas l'insulter. Wota on yennu mo few. Wota on yennu mo. Ta gooto yennu mo ka vidéo an ɗo. J'espère bien qu'elle va voir cette vidéo parce que je n'ai pas arrivé à l'identifier. Mais mi yeeto ma kadi, je répète. Baaba moodi ma on, an Faatu Ñiiloy, e patti an ka neene ko neene gooto, baaba gooto. Patti an ko neene e baaba moodi ma on ko neene gooto, baaba gooto, ko ɓiɓɓe ɗiɗo ɓe heɓi. Mo moodi ma muyni on accani ko patti an ko neene neyi mo, ko kamɓe ɓe innitirnooɓe. Ɓe lanni, ɓe ƴetti mo, ɓe addi mo ka neene an, ka nder suudu amen, ka be neene an. Neene an ne'i mo, ko miññe makko waalaynoo suudu wootu. Danki wooti, ñaamida nokkun wootu. Donc, hiɗa anndi, miɗo anndi. Tu vas bien regarder la vidéo parce que je ne vais pas dire le nom de quelqu'un ici, parce que lan doit protéger o famille mo mi yiɗi, lan doit protéger yimɓe ɓe mi yiɗi ɓen. Donc, c'est pourquoi je viens pour te dire ça. Ɓe ni wo yo Allah dan, En sittinay ɓii moƴƴo, bonɗo, dii bonɗo, ɓii moƴƴo. Donc, menen meɗen sikkude ko iwdi maa ndin. Menen meɗen sutino ben maa. Moi, je voyais ton père. Moi, je suis allée chez vous. Mi yehi haa ka maa. Mi yehi haa ka baaben maa, mi yii ben maa. Imagine-toi ko famille hombo ɓiɓɓe maa ɓe innata ko maama soro an ni. Maama soro an ka baaba. Imagine-toi. Fatou Ñeeloy, hannde meɗen mari déjà Fatou nde, famille an on no heɓi Fatou nde. Mais j'arrive plus à dormir à cause de toi, Fatou Ñeeloy. Tu danses pendant que nous, nous pleurons.